Malawi Today. Apolisi komanso mabungo omenyera ufulu wa anthu ali balalabalala maboma nsanje komanso chikwawa komwe anthu akuchitirana nkhaza ndipo ena mpaka kutaya miyoyo kumeneko. Masiku apitawa zinaveka kuti malo obisika abambo kapena kuti ziwalo za abambo akuti zikumasowa mwadzidzidzi zomwe zinapereka mantha akulu kwa anthu kumeneko. Ndiye izi zinapangitsa anthu omwe amaganiziridwa kuti akumachita zimenezi kumenyedwa enanso mpaka kuphedwa kumene. Ngakhale kuti anthu ambiri ataya miyoyo yawo, zadziwika kuti nkhani yomwe inabukayi siyoonayi, ndi nkhambakama chabe. Inali nkhani yongopeka, nkhani yabodza, koma anthu ena ataya miyoyo. Andi chimene chachitika nchakuti anthu amene amaganiziridwa awa kuti akudulidwa ziwalo zobisika anatengeredwa ku chipatala, ndipo kumeneko achipatala akatsimikiza kuti anthu atu ngakhama kamba zimenezi ali bwinobwino, ziwalo zawo zili bwinobwino, zili tayale, palibenso vuto lilonse. Ndiye zinaoneka kuti pamene panalino mpungwepungwe. Ndiye pakadali pano anthu awiri kunsanje aphedwa, komanso anthu asanu ku chikwawa aphedwa, ndipo anthu pafupi 43 omwe akuganiziridwa kuti achita zimenezi ali mchitokosi cha polisi. Ndiye kusonyeza kuti nkhani imene iyi ndi yayikulu, sizochedwanso. Lero lomwe nkhani inalowa court, ndipo first grade magistrate amene ndi Ane Chikhadzula wa mboma la Chikwawa alamula kuti anthu 28 omwe akuganiziridwa kuti adapha anthu kumeneko ku Chikwawa abakhalabe mchitokosi, ndipo akuti anthu amenewa asakhalenso ku Chikwawa ayi, koma apite ku Chichiri. Akakhale ku Chichiri. Ena adapita kale, komanso ena amene apezeka kumene akakhalebe ku Chichiri, kudikira kuti bwalo lalikulu la milandu livenso nkhani imeneyi. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ngati nzika, maganizo anu ndi otani? Munthu kungopeka nkhani mpaka ena ndithu anthu ambiri kutaya miyoyo, ndipo ena akhala akuyankha milandu yakupha chifukwa cha nkhani zachibwana zimene munthu atangokhala anati ine ndikhangati ziwalo zanga zasowa. Maganizo anu ngati Malawi ndi otani? Tione lero kuti kodi amene ayambe kupereka maganizo ndi ndani. Hello, muli bwanji? Ayi, tili bwino. Ine ndi Kalindiza, tafikanso pachidzulo pompano paluntha. Nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Ine ndine Zuze Banda, ndimakhala kuno kuDiseko kudowa. Chabwino kudowa. Komabe kodi ndikuyenda ndi mulwaliro ndi wachikoti chake. Mutu ndi wautali ndithu. Chabwino tibwerezabe, koma mutilole kuti ulendo wina mukadzakhala kuti simunamvetsere mudzalole kuti azanu apitilize. Koma lero ndikumverani chisoni chifukwa ndinu munthu woyambirira. Zona. Ku Chikwawa ndi kunsanje kunabuka nkhani yoti abambo akumangozindikira ziwalo zobisika zasowa, koma kudzafufuza bwino zipeza kuti nkhaniyo ndi yongopeka. Koma ngakhale anthu amadzazindikira kuti zinthu zonzabodza, anthu ena aphedwa kale, ena mpaka kuvulazidwa, ndipo tiyankhula pano anthu ambiri amangidwa nayo nkhani imeneyi. Ndiye tikutero kuti tsono ngati zitero kodi maganizo anu ndi otani? Maganizo anga kuti Amalawi tikamapa chinthu samanguthamangira kunena kuti chabwino. Ndi bwino kuyamba kuchifufuza. Pakumazeza kuti muno Malawi nkhani zambiri zimakhala zabodza ndi zimakwera. Ngati muone nkhani imeneyi ionera kuti siya chilungamo, muona nzena aphedwa. Mwaona? Imene zoti sizoyenera yayi. Ndende ofuka tizifufuza kaye kumapezera anthu ambiri amangonama. Ndithu vere. No, tikuthokozeni kwambiri kuchokera kudowa. Ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Amenewo ndithu oyambirira eni kuchokera kudowa. Akutero kuti tisamangopupuluma ndi zinthu za nkhambakamwa chabe. Hello, muli bwanji? Ife tili bwino. Nkuti mukuimbira dzina ndi ndani? Chikuimbira kumzimba zinanga ndi Love Mom Geza. Chabwino, mutu ndi umenewo muli ndi 1 minute. Maganizo anu ndi otani?
maganizo anga ndoti zikhulupiriro zimene anthu amakhala nazo zopanda umboni. Chabwino. Timaona ngati kuti anthu azikhala ndi kafukufuku kapena achipatala atenge mbali. Tatisa pepani bwana. Pepani bwana Mutitseko TV. Kanema wanu Mutitseko. Tikuti zikhulupiriro zimene pepani amene wakhanga tisiti vana bwinobwino kumati uku akuvera kanema akuonera kanema uku ali pa foni tipange chinthu chimodzi pamene tili pa air titsitse kanema wathu muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tilipo kaya dzina ndi ndani nkuti mukuimbira? Alida ari kuja mama. Takulandirana Alita. Ndithu. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani liyomvetsa chisoni. Nkhani imeneyi ndipo ine ndikusowa yambira. Chabwino. Chifukwa chakuti ngati Malawi amene limadziwika madziko lapansi kuti ndifana mtendere. Mtendere uchita ukasula. Ndibwerere kumbuyo pang'ono 1992 kapena 91. Chabwino. Kamuzu adarelo nena kuti mufuna Amalawi mufuna madivate. Koma madivate ndi nkhondo. Ineyo ndasunga mawu amenewo. Lero dziko lathu lino lidalandira ufulu wa makhalidwe mchiyankhulo chomwe. Chabwino. Koma zinthu zina zimachititsa manyazi. Mwachitsanzo titenge ngati anyamata amavuta ku 25 yaja. Kutengedwa ndi apolisi kumakaloza kuti timaphera pano. Koma chimene limandinyasa boma ineyo anthuwo avomera kuti ndife. Akalola tsopano makuone nga umawatenga amene kuja kundende kumaula kuja upita nawo ku khoti anthu ora adavomera amafuna akamve chiyani chenicheni. Ngasimwe mwakambakale kuti nkhani ya ufulu. Tsonana nga wophedwayo kuti adalipo ufulu. Tingutenga nkhani ngati imene ichitika kumwerayi ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ndipo ngati ifeyo dziko lopa Mulungu ndinaona ngati kuti boma litayika lamulo ngati lomwe lija lidalira kamuzulija. Chabwino. Ophanza ake nayenso atani kodi aphedwe. Chifukwa anthu amene aja aphedwa anthu 7 amene mwanena pamenepa. Choyambirira aluza abale awo makolo. Wana aluza makolo awo. Ichina chilichonse kwawoko chonongeka pulasi boma laluza mitsonkho pamenepa. Ndi zomerengera malamulo m'manja mwathu kuti uyu kumganizira lere wakuibira masonko nena. Kupha munthu uja athomboni kaya. Chifukwa mmene limachitira boma limatosalengera malamulo m'manja mwanu. Ngwireni munthu uja ngati ndizona tele likanene ngati mmene anatengera kuti anapita nawo kuchipatala. Nzona ndi mwanayo ogwirilidwa imene jayamba kukhala sentence tsapano milandu. Chabwino. Koma munthu china chilichonse chakecho ali nacho wina uja wamuganizira uja waphedwa kodi mufuna kuti uzonena kuti tidzichita mantha oyendatu. Then naona bengati kuti kubomaku ofunika parliament pakali pano itakumana. Ipangela lamulo lokhwima la anthu chifukwa zimene zizochulukira. Ifeyo kale lathu sitimaona olobokosi la maliro. Samatilolezo kuona munthu wakufa ngakhale mgogo wako. M'mitu mwathu munali muyenda zinthu zina zosaona kuti munthu wafa. Kwa ineyo ndidambaona munthu wakufa ndili zaka 28. Koma thupi langa lidagwidwa mantha kuyamba kumeneko. Ndinu udabwerero democracy ana zaka 5, 4, 3 kumaonelela munthu akuphedwa kumaotchedwa. Dalela ife zimenezi kuti alibe aliyesa adali msilikali wanzake sizimachitika. Chabwino. Ndeti ngolipatsa boma kuti tione bomali kuti kodi lukonda nzika kapena akonda chiyani. Akhwimitsa lamulo kumbali yokhayo phanayi munthu lele kubafona akaphedwe.
Phone ya 20,000 akukaruzire moyo. Ina naona kuti china chilichonse ababa tingujunjika kubomaku kuliwo wati chiyani. Chabwino. Chifukwa muona nkhani ngati imene iyi maloya wena ozungulira mutu akayimira anthu amene acha. Maloya ota? Ozungulira mutu. Iya maloya amakhala ophunzira bwino. Ayi uphunzira chimwene sichikhalire izo nzoka chitotenga kusukulu koma chikhalire china nkuphunzira. Oho. Chifukwa zimamvetsa chisoni munthu chigawenga ndithu. Koma maloya akamuyimira amatanthauza chani maloya awa? Mukaona hayi amenewa ali ndi ufulu afunika belo iwe belo munthu waphedwa lere ine ndulira bambo wanga waphedwa kapena mwana wanga andiphera chifukwa chomuganizira nde loya akanene kuti hayi munthu ali ndi ufulu wopha bambo wa ino wapha mwana wanga amene sitichita naye loya anga ankhale zochitsiru ngati zimenezo iyayi musatero nkhani imene iyi inafunika kuti maloya akakhale uko akakambe jaji ndiwo lakwawa koma loya kumeneko asakakhalepo kuti mwina anthu ufe tilongosoke tikhale makhalidwe abwino. Chabwino. Dziko lino liluyendo ipo chifukwa cha maloya amapakira zinthu zonyasa. Moti kumaloya kwakhala bwino ndidzima kwambiri chifukwa ukuchiona kuti chinthu chonchigawenge akachimira chili ndi ufulu wena ndajangati awa mamanga ali ndi akazi ndiyana moti nene kuti kundende kuli mabacha lokoka. Maloya amankhula zichewa zopusa ngati zimenezo ine ndichula kuti nzopusa chifukwa munthu yakumutse kuti atononga chuma chakoma munthu mmodzi ndi akape anthu gulu loya wina atikati hayi amene ali ndi ufulu wakuti tisachite zimenezo ngati Amalawi iwowo sukulu yawoyo nkuphunzira kwawoko akayimire milandu ina imene mwina alimbira na minda kapena madimba. Ayi pepani kwambiri maganizo anu aveka ndithu ndikudziwa kuti ndinu okwiya kwambiri komabe pofuna kupereka mpata kwa wena tikulemekezeni. Sikoma kwambiri. Tathokoza. Ya. Tikuyankhula ndithu kwa mphamvu kuti ayi bwana amene ndi maganizo awo ndithu chokera ku Ntchisi. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuyimbira komanso dzina lija. Kunchezi nkhani itu ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Nkhani imeneyo ndikudza kwambiri. Chabwino. Ngati Amalawi, the home heart of Africa. Ngati kuti tamusire muzochitika Malawi dadani kodi. Nkhani ijayi mmene atero muja mapeto ake tapa mazikakhaye kuti anthu achasana olakwa. Kuphedwa mwaulere azibale awo ndikuti panopaona malekakati. Ndaphunzirapo kuti ndikwena zizire za mtima kaye tisana yambe kupanga chisoni. Chabwino. Nkhani bwino mwana kuti tani. Chabwino. Kila kuupa yae ingakhale bado limalekati. Komanso ndinafuna ndigirende manga yanga za amaleza kumene bankula kuti kwanji kupanyamende munakhaliripe lamulo lokhwira. Chabwino. Lokuti mochita ngati chimene chichi azimulanga nifu chilango china chake. Ayi chabwino. Ituti mawanga nalamene sabadala ayo koma azimvesa isoni kwambiri. Ayi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwapereka maganizo anu. Amene wandithu akuti kunchezi mukudziwa inu kuti mbali yakuno kuchigawo chapakati kudowa kuli chezi nkatikati muti mafika munchezi kenaka kuli kunchesi mawu atatu amafanana koma amene wati kunchezi ndiye kuti chakukanengo uko ayi ndithu akufanananso ndi ajawa maganizo awo. Muli bwanji? Muli bwanji? Mukuvekera pansi penipeni kapena tiyese pamenepa. Muli bwanji? Ibu yolaino chokolele. Ayi tilipo mukuimbira kuti dzina lija ndani? Ayi ine ndangoyima kuimbira Obanda Jero Diaz uno kugolomoti. Kuimbira nda? Ndangoyimira opesiyote Obanda Jero Diaz. Chabwino. Nkhani itu ndi imeneyo sitikudziwa kuti kuchokera kumene ku Golomoti maganizo anu ndi otani? maganizo anu ndi otani pa topic imene tikukambirana lero?
anangoyimba tu opanda cholinga chenicheni ati tikamayimba chonde timvetsere topic yathu tikatero hayi ndithu zili bwinobwino. Nthawi ndi yambiri aliyense ndithu timpanga accommodate bwinobwino. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, tibwa muli bwanji bwana? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira ku Machinjiri ku planta ine Mtuwe. Mtuwe nkhani tu ndi imeneyo. Bwana zomvesa chisoni kwambiri. Imene tikumakhala mayi kamaganiza zati munthu aliyense amakhala ndi udindo. Kumbuyo kwake kumakhala anthu ambiri amene akumuyang'ana iye. Zona. Choncho chinthu chikachitika tikuyena kukhala ndi umboni weniweni sanapangepo china chilichonse. Sitikuyenera kutengera malamulo m'manja mwathu ayi. Taona ndaluza munthu amene anali ndi udindo ena amayang'ana iye uja ndipo ena amene apita aja ndi anthu amene amayang'ana kumbuyo. Kupita kwa munthu amene uja kwazoza anthu ochuluka. Anthu 7 kuphedwa. Anthu 7 kuphedwa. Pazifukwa zache za nzizo zopanda ndumbo nomwe. Choncho tingopempha boma kuti lamulo ligwire ntchito kuti enanso asatengere lamulo m'manja mwawo. Ayi takuthokozani kuchokera ku Blantyre. Mukhale ndi madzulo abwino. Nanonso chimodzimodzi. Hello, muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tili bwino, nkhani tu ndi imeneyo tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Ine ndine Joseph Kajasu kwa Bwetu. Joseph Kajasu kuti? Kwa Bwetu kudowa. Kuli bwanji kwa Bwetu? Kuli bwino, kumene kukulonso kuli bwa? Ayi kuno kuli bwinonso. Zomwe kwambiri. Ayi kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ni yakuti nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni. Pakuti anthu ambiri masiku ano azotenga malamulo m'manja ndiye wangukhala ngati chikhalidwe. Ndiye kumene zochitikira pamenepo. Hello. Kodi yalowa penaso. Manetwork ita kupanga zake sotule. Muli bwanji mukuimbira kuti? Ndili bwino baba, ine ndikuimbira kuno ku Kasungu. Chabwino. Kaya dzina lija ndani? Ine tu ndine Chere kuno Kasungu. Chabwino. Topic ndi imeneyo. Inde baba ndayimva kwa basi. Chabwino. Baba ine ndimati mtero nena kuti mwana wa munthu wakada khadwa abadwa lero ali wakhanda. Mwika mkhola mwa ng'ombe. Adzamba kulira songa ndi ng'ombe. Mwana wa munthu kuta? Mwana wa munthu kubadwa lero kali kakhanda. Ndi kumwika mkhola mwa ng'ombe. Na akhalitsa mmene muja adzamba kulira songa ngati ng'ombe. Ndikulankhula zimenezi chifukwa zimene zachitika kumsanje ndi kuchikhwala. Nkhani iyi sidayambike lero. Idayambika ndi kale koma chifukwa cha bodza. Ndiye bodza lijalamba kumera mizi zipatso zake ndi zimenezi. 1964 to 1994 pamene bada bodza limene likuti lero element imene chifike mpaka napano anthu aziruza miyoyo mpaka napano. Abakiri muza adabweretsa bodza ku Malawi limene bodza lidapaka aliyese kuti achotsepo chipani chija cha Malawi Spade ndikubweretsa botsopano zimene zilipo leronse. Element imeneyo kapena kachitidwe kameneko nkamene tsopano kamera mizi pana kufika pano lero ndiye nawo amene akuphedwa. Ngati mungakumbukire bwino titangowa mboma la zibani zambirizi chifukwa cha ufulu masankha atsogoleri. Aliyese adamba kutenga tsopano chilichonse kaya ndi malamulo kumayika m'manja mwake. Ndipo takuza anthu ochuluka anthu ambiri osalakwa. Zifukwa zina mtalimuonetsetse azimaya madulidwa mabere anthu apita kumanda. Kunaliso aja kuti china chiplanti ngati mungakumbukire bwino baba. Nkhani imene idadzaveka ku Blantyre. Na chiplanti kumene kuja tidaloza miyoyo ya anthu ambirimbiri. Ali akuda kupopa magazi wa anthu.
kunapeka sali kanyama kakuduwa ngati mukakumbukireso baba zimene zije zimabangika poja zikhulupiriro zimene anthu ali nawo koma chifukwa chonena kuti tili maufulu amene atsogoleri zimachitika zimene zija mwadaladala kuti aziphimba m'maso anthu momoti anthu aziyang'ana zipatso ndi utsogoleri ndi zitukuko zimene zikhoza kubwera kudera anthu amakhala kutangwanika ndi zikhulupiriro ngati zimenezi. Ndiye zikufika mpaka na pano tsopano mukhoza kuona kuti kamene kaja kadamera mizi mwana wa munthu akulirabe ngati mbuzi chifukwa wayikidwa nkhola mwa mbuzi mpaka na pano atsogolera amene alipo pano pawa botero lomwe lija adamera mizi mpaka na tsopano alowetsa kuti chitukuko chisamuoneke kudera anthu asamuoneke kuti misonkho yawo ikugwira ntchito chifukwa adalowamo koma ndibodza chonsecho tikuwa minyoyo ya anthu ikuluzika chifanya kuti ifedeka mubodza ndiye bodza ndimeli kupweteketsa vanthu baba kuti kuchikhwama chimene chilika chichacho ndi nkhani za bodza zimene kuno ku Malawi nkhani ya bodza yangooneka kuti imene ndimene yatenga mlingo chifukwa kuti anakawayeza azibambo anakawayeza apezeka kuti katundu wawo ali naye yense bwinobwino ndimene nkhani yake ilili advantage yake ndionena kuti anthu alibe kuopa china chilichonse kudziko chifukwa chitetezo kulibeko mwachichazo mukhoza kuona kuti mayi mchazikilalo ya bote anawaphedwa ataphedwa munthu amene uja anthu aja ukatenga ena akundende akalekale kumabweretsa kumashashalika amalawi bote lokhalokhalo amene anthu amene apha amene uja ali chete osamangidwa ndi anthu tsopano kuti akhoza kuopa kuti akapha munthu akachita choyipa kwa wina nanga sisakumangidwa ndi tsopano zimenezo zamukanga kuti ndi zimene ku Malawi tapsanazo misi ndi chimene chikudandaulitsa kunena kuti mukamtenga mwana wa mng'ono ndithu nkumuyika munkhola kamwa mbuzi kamwa ng'ombe chichitidwe chake chonse chidzafanana ndi chimodzimodzi zafika mpaka na lero zimenezi moti anthu akadadziwa kuti tikulowa mbomamu anthu amene akuti akulowa mbomamu adayika mobodza ngati ndiwikumbukire bwinobwino adatenga imfa ya chilima ija ndikupaka magazi anthu ndikupaka matope anthu kuyika mobodza anthu nkukhulupirira kuti koma izi ndezenizeni bodza limene lomwe lija lapa 93 92 94 mpaka na lero lino tsopano bodza limene ndimene tikulira nalo tsopano pano pepani kukasungu muli ndi 1 minute zona kwambiri tikadadziwa bodza limene lili kuti ndimene lidzachitikire mpaka na pano kuti tidzakhala tikusowa misika yoyenerera tidzakhala tikusowa fetereza tidzakhala tikusowa michunkho yathu kuti anthu azingotitengera tidzakhala ifeyo tili anthu kuti pena paliponse kwa bizinesi kudandaula kusiyana ndi mmene zidalili kumbuyoku zimwe zili zavotayi koma tinavotera chifukwa cha bodza ndiye bodza ndimene likuononga bodza ndimene likupha chifukwa cha atsogoleri amene alipo amabisa zimenewo akhoza kuchita chifukwa zimene amalonjeza ti zimene amachita pano yayi ndiye tikuluza zinthu za moyo wa tsiku ndi tsiku tikuluza miyoyo nanga muona munthu amene waphedwa kumene kukuyu azibale wake akuti chani anali ndi maudindo osiyanasiyana koma kuphedwa chifukwa cha bodza koma boma palibe chimene likhoza kuchitapo chifukwa chichitidwe chawo cha bodzacho ndi chimene adachizikitsa chifukwa ngakhale wonso ndi abodza kumpando chifukwa cha nthawi ndikhoza kulankhula zambiri koma peza mandiuza kuti ndini 1 minute ndimati mtero kuti bodza ili lidamera mizi aliyense amene azibwera apa kumabwera ndi bodza chifukwa mpaka pano malamulo anthu adayika m'manja mwawo nkhani yake ndi bodza momwe tazita chikuko amayika tiyena kuti kangusokoneza kakasokonekera kanthu kamene koko anthu azipanda chidwi ndi zimenezo anthu azipanda chidwi kuphana momwe tiwazikapo zitukuko pepani tithokoze kwambiri kuti munayimba kuchokera ku Kasungu ndipo mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza tu apa. Hello, muli bwanji nkuti mukuyimbira? Ife tili kuno kainu ine dzina langa ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kudowa. Aha, kaya kuli bwanji kudowa? Kudowa ndi kwabwino kwambiri oti nkhani tikuvai ndiyo yomvetsa chisoni kwambiri apapa. Oti bumari likadakhala chilili kwambiri ku nkhani ya mbali imene yakumwera chifukwa nkhani ngati zimene zizi zimakondozeka mbali yakomwe kumwerako. Kumwera kudadzatulukapo munthu wina wake anaveka kuti ina chipandi. Makangati kuti azijambula mafilimu koma mafilimu tidadzapeza kuno bwino azidziwa kuti ndiyaona.
ya ndezi ndungati zizi anthu akagwidwa onena kuti aphanzawo chonchomo amene wafuna kuti apatsidwe chilango choopsa ndipo kuti dziko kapena kuti wina aliyense amene ali ndi khalidwe ngati kumenewo apezepo phunziro asadachiteso chabwino ikatero ndero tidzakhala ndi Malawi wopepa komanso Malawi onena kuti kunjako kamamuva akhala Malawi ochititsa kaso chabwino ine maganizo anga ndiomwewo kulunthako hayi tikuthokozeni kuti maganizo anu amphamvu kwambiri zikomo kwambiri tikutero ndithu pano pakanema wanu waluntha programu yake ndimene ndithu chidzulo tibweranso posachedwa pano titaonerako izi zimene azathu a Air Malawi akufotokoza ma new developments kumeneko. Nkhani yake ndi yakuti kuchikwawa komanso nsanje kunabuka nkhani yabodza imene anthu amatelo kuti ayi azibambo abasino zwalo zobisika zikungosowa mosadziwika bwino koma atafufuza nkhani ndi yabodza. Koma amene amadzazindikira ndiye kuti anthu ena aluza kaemi yoyo anthu 7 ndithu amwalira komanso ambiri toyankhula pano amangidwa. Ndiye pano tikuva maganizo osiyanasiyana kuchokera maderanso osiyanasiyana. Muli bwanji? Timuli bwanji mtonkulu? Ayi tili bwino. Dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Ine tenekene de Kampala ndili Johannesburg. Johannesburg ku South Africa? Yeah. Chabwino. Kaya nkhani tu ndi imeneyo mawu anu ndi otani? Nkhani ni imeneyo nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo nkhani yochititsa mantha. Ndiye chimene chikufunika boma ndirandilengepo gawo lina lake ku parliament iko ramapiro funa kumaneno kwa bill limene zikusukali bizothandiza fa zoti pano pa zithu ku Malawi nzori udindo bono pa kuzeno polisi uli manja mwathu kwamidza kangu uphana tizosadika muno bwino. Ndiye kufunika boma ambamene bafulidani ofulikepo luntho lokuzera luno mwake athu bangetsepoga more muntazira manthu phamza kwasarozi phana ngati kuku yonjo yake. Chabwino. Zedi muntu mkulu kali memufanga kambeko ndi imeneyo ndithu. Ayi tithokoze kuti kuchokera ku Johannesburg mwapeza mpata oimba foni. Somo kwambiri muntu mkulu. Si zina zazizira kumeneko ati? Ya parokuzala think it's better for us to julika ngati kudelebeni. Chabwino. Johannesburg muni imene sikuyire manka alondi kutole yewi na bola ningakhala mari ka ngati kuyireka zinifupi kuma. Ayi chabwino. Ndibazora khala buno panda kuyireka nyina liti yose ya. Tithokoze kuti mwapereka maganizo anu kuno kumudzi. Zedi muntu mkulu. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji wakulu? Ndibulungani bwana. Ayi tili bwino. Dzina lija ndani tikumbutseni nkuti mukuimbira? Ine ndi Malitsofa kwata kuno kunsanje. Kuli bwanji kunsanje? Kunsanje tukwamuno bwino kaya kumene kuko. Ayi ndithu kuno kuli bwino nkhani ndi imeneyo yokhudza komweko kunsanje. Tatokoza kwambiri. Kaya maganizo anu ndi otani poti zikuchitika komwenenso inu muli? Maganizo athu amene tingapereke mulunda ya pano. Yonena kuti boma asalekirire anthu amene apanga chiwembuchi. Chabwino. Komanso ndikukumbukira kuti dziko lili mayenda bwino kwambiri kamuzu alipo. Chifukwa yonena kuti kuzomba kudali makapu okupha aphedwe. Anthu amene apanga chiwembu amene ngati atasindikizadi kuti apanga chiwembu ndi omwewo. Boma ligwirepo ntchito kuti aphedwe nawonso basi makakwacha kuzomba kujazigwira ntchito ameneyo. Koma simasiku ano kudabwera ufulu tupacha. Ndiye ufulu ndumene kuti sokoneza chifukwa pano pa munthu akakhala ndi ndalama zake akusowa nazo mtendere akungophedwa ngati imene mwache ni nkhukuso pano. Tikukhala ni anthu akukhala ndi ndalama koma ndalama zawo zijasakuzidya chifukwa cha anthu oyipa ngati amene wawa. Akukakhala kuti chili kujako te akukhala kumene kujako 3 years 4 years koma sub-saver. Akukhala kumene kujako kumanja sima ya boma ikuononga mamiliyoni mabiliyoni a ndalama ndikumanyisa munthu amene wapanga chiwembu kwa munthuso. Pamene zake wapita lero pano mabanja wa anthu amene akuzunzika pano pa azunzika kwambiri. Uzikumbukira ku Nigeria ngati kusali ku Nigeria mzibambo wina waje wafa ana 4 makamodzi ngati pene mukuidziwa bwino. Nosatira zake boma gamula kuti bwa. Imene sina ivetse bwino imeneyo. Aphedwe pa makakoti timamvera mawaireso amativiwa timafatira. Chabwino. Pano tikunena pano akukanyongedwa.
chifukwa chonena kuti wakwiya adi pakumabwanaleza kunena kuti mkazi wachokapo zotsatira zake ana bakufunsa ana kuti mayi ano apita kuti mayi athu achokapo zotsatira zake bambo aja wakwiya atenga mpeni ndikumango alafana ake osefo boma yamutenga ati yesu sakakhala to life prison yayo koma nawe yesu tikuphe basi chimodzimodzi awawawa apa anthu osalakwa masenga ajaji amene angakachese ziwalo za munthu paliseche kupatula kudula ndi mpeni ndizinezi ndizonama ndithu zine ndakumbirira kuti ndizonama chifukwa kuti dzulo ndidali galimoto ndimayimisa galimoto anga dzulo mazimvera galimoto ndateya ndizonama zimenezi boma yesese kwambiri kuti anthu amene apane ndithu ndipo boma yesese kwambiri kuti makakwaja kuzomba kuja yambe kugwira ntchito kufuna uli choncho kumano ayesese makakwaja apolishe kucha makakwa apolishe makakwaja apolishe aphedwe lamulo imene igwire ntchito chifukwa china kuti mapirizoni mwathu ambiri amwayiwo ine ndikukuuzani ndithu kuna kuti boma ikulekerera ikusamala anthu zigawenga zikusamala zigawenga chabwino boma ikusamala zigawenga akalaka kuti sikusamala zigawenga mu vesi apa kungompha munthu pano pamwaliro pano kungothawira ku polisi wapulumuka kuzikajaso nsima pamene zakuja wadani kuja wapita ipepani kuchokera ku Nsanje ndithu bwana ndiye ife zimene zozongatifira Malawi tikuzunzika anthu ena kuya makomomo sakugona makomomo kusaka ndalama kuti mwine apeze zotsatira zake kupanga ataki pasero ndikukupha akangogwidwa amene ujakupita kuchichiri kuja boma ikumuseva sentence for life sentence 10 years sentence 15 years nzakuwafa ujananga okupha bwana aphedwe tathokoza maganizo anu kuchokera ku Nsanje mukhale ndi madzulo abwino ndathokoza kwambiri zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji mayi wanga? Bwino muli bwanji? Tili bwino. Kuno Kuluntha television tikudziweni dzina lija komanso kumene mukuyimbira. Hello. Ndithu amenewo kangara nangobwera. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino. Mukwezako pang'ono mawu kuti anthu akumvetsereni bwino. Mukuyimbira kuti dzina lija ndi ndani? Kuchiladzulu. Chabwino. Nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani? Nthawi ino ndi? Nthawi ino ndi yakumapito. Chabwino. Ndithu network ikutivutirapo. Muli bwanji? Tili bwino. Muli bwanji? Tili bwino. Nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija? Baba noyimbira kuchisi. Oho. Nditudi. Muli ndi 1 minute eni ndithu tachitani samale muja munkachitira ku sukulu kaya mawu anu ndi otani? Mawu yanga alipo. Kani njomvetsa chisoni. Poyamba nkadanena kuti ufulu udatsa ku Malawi ndiwoipa. Komanso kuchotsa lamulo limene lidalipo lakupha dziko lino lidawononga. Popitirira yapo nimamva chisoni munthu ampeza ndi chida wapha munthu. Ndiye akapita ku polisi okuti suspect. Amati chani ku polisi? Okuti suspect ongo mganizira chabe koma munthu amgwira ali nacho chida waphera mzake akuti suspect. Zimandikhudza. Chabwino. Ndilunene izi chifukwa chake nchani nkhani imene yachitika kumwerayi kumsanje ndiomvetsa chisoni. Anthu amene akundidandaulitsa kwambiri kuno ku Malawi ndi akuti maloya.
maloya yali ku Malawi ni maloya yali maiko ya kunja ku Zungu ku Ulaya isafana na maloya kuno amasiyana bwanji ndi zizake za zinthu wasati maloya yothandiza chifukwa amatenga munthu woti wachita choipa akudziwa wachita choipa iwo nkukanena kuti nkakuyimirira mkhoti iweyo mpakana upulumuka nkukapezekati munthu wati adapha mzake nkupulumuka ndipereka chitsazo bambo ndipereke chitsazo munilonde perekani chitsazo ineyo mng'ono wanga adaphedwa 2014 pepani umuponya mchimbuzi chake ndipo nyama yake anthu adadya nyama yaja 2014 mlandu wa 2014 mpaka na panova ukadali kukhoti ndipo anthu amene adachita zimenezo adapezeka kuti ena adapatsa bailout mpaka na pano adangosungako munthu mmodzi amene ali kundende asanagamulidwe milandu makhoti yakuno ku Malawi ngozerezeka ngosathandiza maloya ali kuno ku Malawi si anthu pawo mkuba zikomo kwambiri ayi pepani kwambiri amenewo kunchisa kuoneka kuti akayankhula kwambiri ati alakwa ndi anaona kuti angolekezera pamenepo koma atachitako ndithu ayi pepani kwambiri kunchisi hello muli bwanji hello ayi amenewonso atitayikira hello muli bwanji lero tu network ifuna iti palamulitse ati hello muli bwanji ndibuna bwana kana nanu muli bwanji ayi tili bwino takwezani ko pang'ono nkuti mukuyimbira dzina lijanso kuno ndi ku Phalombe ku Migowi ku Migowi chabwino nkhani itu ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani ine zina langa ndi Mikundi Mikundi ndi mundilole kuti ndiyankhule pa nkhani imeneyi chabwino inuyo ndithu takulolani yankhulani ndithu momasuka muli ndi 1 minute abwana paziko pano choyambirira chimene chapangisa kuti anthu aphedwe anachita malipoti anthu amene anachita malipoti kuti ziwalo zawo zasowa ndipo amenewo atatayizidwa kunapezeka kuti ziwalo zawo ziliko ndizokwanira anthu amenewo koyambirira ndi amene apangisa kuti anthu aphedwe kotero kuti amenewonso akhale nawo pa programu ya anthu amene aphawo fa apangisa kuti anthu aphe ndi iwowonso amene auza anthu kuti aphe anthuwo ndizotikhuza kwambiri makaso tipepese kumabanja amene achitiridwa izi si chinthu chabwino aliyense analengedwa kuti akhale ndi moyo kwento munthu ngati akukwanisa kuchosa moyo wanzake ndiye kuti ameneyotu akupereka chiweruzo pamene timamva kuti chiweruzo chili kumwamba ndiye iyeyonso ndiye kuti ngati wakwanisa kuweruza anzake mpofunikanso nayenso aweruzidwe pa umunthu amenewo ngati boma mwina limalephera kunena kuti mwina sangakwanise kuti apereke chigamulo chonena kuti aphedwe tipemphe bomalo kuti amenewo moyo wawo wonse uthere kundende komweko amene anachita malipoti kuti ziwalo zawo zachoka koma akunamawo ndi anthu amene aphawo onsewo akakhale kundende azafere kundende komweko nthawi yawo izakwanira ali kundende komweko poopatu kuti mwina nanga si anthu ena amanena kuti wapangisa kuti anthu achaphedwe ndi wakuti ngakhale tu pano mapresident amakana kusayinira lamulo mwina nawonso poopa kunena kuti sindingatero chifukwa chonena kuti nawonso akalowa m'baibulo amaona ngati ndi chimo koma amene wangosungidwa ndi boma kaya zili aphala alokha koma kufikira moyo wawo wonse uthere kuti kundende komweko chabwino kupha munthu ndi chinthu choopsa kwambiri ndipo ndi chinthu chomaliza pa dziko lapansi palibenso chili choopsa kwambiri kuposa kuchosa moyo wa munthu ngakhale president amene amaopanso imfa wina aliyense ali pa dziko lapansi amaopa imfa kusonyeza kuti imfa ndi mathero a china chilichonse pa moyo wa munthu ndiye wina asaphe nzake iyo akhale kunja kuno iya kuli bwino akhale kunja kuno kumali mchitokosi moyo wake wonse uthere kuti komweko maloya amene anenera mukunena kuti maloya ntchito yawo ndi kupulumutsa anthu amene alakwa ndizoona timaziona paziko pano
ndi mmene zikukhalira siwo amafuna ndalama. Oho. Komano makotiwo tikanapempha magistrate ayiwale kunena kuti moyo sasinthanisa ndi ndalama ya. Taona ife anthu akumapita ku UK ena ku India osaka moyo ndi ndalama, koma ngati nthawi yakwana munthu yamapita kusonyeza kuti moyo ndi chinthu chofunikira kwambiri. Musachisinthanise ndi ndalama ya. Chabwino. A president alowererepo tisangotiso iye ayiba MPA aku parliament chani koma president iso alowererepo chifukwa umene ndichitidwe oyipa kwambiri. Chabwino. Nsapangise kuti zipani zina zizipeza choyankhula kuti mulamuliro tamba kuona izi iya sasekerere iya. Oho. Paso ngakhale ena wanga yankhule zimenezo munthawi yawonso zimenezonso zitaliko. Koma analekerera tiyapemphe kuti awawa izizi asazilekerere. Zinthu zopsa anthu 7 simasewera iyayi komanso anthu amenewo asiya ntchito yayikulu komanso asiya anthu pamavuto kwambiri. Kotero kuti chikhala chovuta kwambiri kuyiwala ifa yophedwa munthu imakhala yovuta kuyiwalika kwambiri imasiyana ndi kudwala. Amenewo atolere onsewo amene akuonesa kuti wapha nawo amenewo popeza tanena kale kuti boma likumakana kuti safuna kusayinira lamulo loti mpaka phedwe koma amenewo asazabwere konso. Amene wazachokere kundende koko kuti akaonane ndi muoko. Chabwino. Bwana ine mwina maganizo anga nditero. Titokoze kuchokera ku Mwanza maganizo anu. Kuno kuphalombe kumigowi. Kuphalombe kumigowi. Ine mikoti. Tatokoza kwambiri kuchokera ku Phalombe. Zikomo kwambiri. Madzulo abwino. Inonso yomwezo monse. Zikomo. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ndili bwino bwana, amene muli bwa? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti tikumbutseni dzina lija. Ine ndikuimbira ku Mchinji Maseko ine ku Mchinji. Ayi tathokoza Maseko ku Mchinji, nkhani ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Ayi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Kuti masiku ano ndithu anthu kumayenda ndi zikhulupiriro zimenezo ayi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndithu chimene ndikuona ine apapa ndiyoti anthu lukangati anthu asiya kuopa boma sili kuopsa sopano. Pano pa boma sili kuopsa? Boma sili kuopsa. Chifukwa cha ndayankhula zimenezo muonesesa kuti even kuboma kuntundako ndalama za boma zimabeba anthu amangopasana mapero. Kupana kumene kukuchitika angopasana mapero. Anthu aona zimene zicha. Ndi izi sopano chitidwe kufalika fuata anthu anasiya kuopa boma. Poka pafunika munthu ndithu president wa serious kuti azasinthe zinthu mboma. Chabwino. Kuti anthu aziopa boma liziopsa. Kwa munthu aliyense ndi wa boma. Chabwino. There's no way munthu wina pasangozuka kwachosa munthu moyo wanzake mmene zakhalira amayi sizoni. Ndenso ndikanakonda ndigwirizane ndi aja kumanza aja kuti a president asaope kwambiri kusaina ngati afuna kukonza Malawi. Tofuna sanite umalawi kuno zinchitidwe uwu ayi. Chabwino. Asaine ndithu anthu amenewa akanyongedwe. Chabwino. Kuti ena mawa amene angakhaende maganizo ngati amenewa azichita mantha. Uzuri ndasunguza kundenda 14 years ya wose pindu palibe nangaja wao wapita aja uganiza kwa. Uganiza kwanje. Ndibwere kwanza tawuhinda ngao ya mati maloya. Maloya. Anthu amene I think kufana kwao sisishike kwa zintungalizo. Tazonepo mwina. Ku mafamily kwao? Ndikuona ngati zifana zonepo. Imbalo wao kuphedwa kapena mwana wao kuphedwa. Kwa sababu ndapisa munthu abadala za boma mbondo ulipo ukamuteteza mpana mlija kuwina kusumira so boma ukamulipiraso. Ndiri mwana ngati nchipuli kiti boma tiri wopsa. Chabwino. Anthu kandi ndama za boma azopa one kwa chapo masukali gozopa. Koma anthu panopo banda alipa mapanga chino simena kufuna mapanga apo likinda limaona kumenyera pa. Chabwino. Kanosi kuchirikali jana phedwa kumvera uti. Boma sili kuopsa alo pang'ono. Kufunika munthu oti akonze boma lizoopsa. Chabwino. Nditi njalo wasasekerere atenge zoti moyo wawo wose kundende ayi neso ndikanakonda kuti ngati umboni wapezeka adaphedwe kuti ena atengepo phungu. Chabwino.
tere pamene bwana Kalinde. Tithokoze amaseko kuchokera ku Mchinji chifukwa cha maganizo anu. Ayi ngathokoza kwambiri. Zikomo. Madzulo abwino. Ayi inunso madzulo abwino. Ayi khani ndimene ndithu pamene tikupita kumapeto kwenikweni kwa programu yathu pano tatsala ndi mphindi zochepa ndipo ndingotengako anthu awiri basi tikatero ndiye kuti tidzakumananso ulendo wina nkhani yomvetsa chisoni malinga ndimene anthu ambiri akuyankhuliranso. Hello muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino kaya nkuti uko? Kuvisaza kuno. Nchisi ajawani tu. Ayi nkhani ndimene muli ndi 1 minute malingaso ndi nthawi. Chabwino. Ani yodanda ulitsa. Kumabe ndione kuti ine ndabente kwa zathu wa polisi. Chabwino. Anthu afingi saka nafika 7 kada kauli ali serious. Apolisi wet? Anthu saka nafika 7 akafa. Mutsitseko kanema wanu tatsitsani. Chabwino. Chabwino pitilizani. Kufa kwa munthu mmodzi kwa andiri kuti anthu anapanga ripoti ndi polisi kuti zinthu zina ake zochitika zolakwika uko. Chabwino. Adayenera kuthamanga nukateteza anthu aja. Zamwene nazi kuti anthu mmene alankhulira muja ati boma pano panthu saliwopa. Ife ivi na polisi iwo akamagwira ntchito yawo amagwira bendithu ena ni mantha. Nimene anthu dziko lino lafikira. Chabwino. Moyo wa munthu ulibe value yaye. Ndipo ndipempha malawa azanga. Wina aliyese yakhoza kulakwira anzake koma tisati yotse moyo wa munthu yaye. Mulungu anapanga munthu wodabwitsa kusiyana zolengedwa zina zonse. Tiyike chikondi pakati pa munthu. Walakwa munthu ukambiyana nani koma kupha. Zitikhudza nanga ndili ineyo. Ayi ndithu zodandaulitsa japempha ndithu apolisi ulaka ngova zithamangirako msangasanga nukateteza andi munthu olakwa amangidwe anthu alankhula zambiri zimene zikuchitika dziko lino. Zosakhala bwino zimene zikupsinja Malawi akalakwira pakamaka kwa anthu osauka amene akupita ku ndende. Nzoona. Olemera aite maukhala kuyendabe. Ndiye apereke chitsanzo unapanga poliboma la kuchitipa ukalonga kumapfa anthu ambirimbiri mwe kuja mndando yake sidali kuti natabwanja kuti ukalamba kuti ni fiti. Koma apapa ayi tipemphe bomali lidzuke. Kananga kanike apatsa MTF amapanga internal security zinthu zake zikavuta. Chabwino. Apatsa mbuna andizi. Ayi ndikuthokozeni chakumadzulo kuno ulendo wina mudzabwere kwayambirira kuti tidzamve maganizo anu. Lero litimire pamenepa. Dana thokoza pa muluba. Zikomo kwambiri. Tikuthokozeni nonse amene mwakhala ndi mwayi oyankhula nafe pano komanso tipepese kwa nonse amene mwalephera kutero potengeranso kuchuluka kwa anthu tsiku lina tidzayankhulana. Pameneponso ndiye pamapeto pa programu yathu ya Chidzulo kuchokera kuno ku Luntha Television ndipo mutu wake umenewu ndithu kuti nkhani yabodza ikupititsa miyoyo ya anthu ambiri kumanda. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, madzulo abwino.